Nay kayo mo tinabaw. Istorbo kayo ti pa naturong, May. Ay na, Borsyaw, nangaton deenet. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmatoraw. Kita pa ayan no nakangangaak. Tilamadmadlaw yung, May. Pati init pagaburidwan niyo. Kabaybayan niyo ang umataw. Na, Bumabantaw. agad, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kalaka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyoya. Apay di mo mo tayo pagsasaw. Ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta. Dinto po los makaala. Anya? Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biag ag progreso! Kasta la ti biag! Pakasaritaan apakaidasaran dagiti na duma-duma apagteng iti biag. Ama adaw kadagiti pagsasao, amang tedrayaw kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti problema asang abantay. Ano amirisan ket pakadawan met iti adal ket mailinteg dagiti killo a kapanunutan. Kasta la ti biag! May sapayasagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kasta la ti biag! Ket ita, isagot mi kada kayo ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti kayo uray naganos, sungged na may sungrod. Tampok dito'y programa tayo. Kasta la ti biag! Nay, apay ngay nga adda ka dito'y Janet. Di matrumbang kumaan nagisursur ka iti lakom a prut-prutas. Ay na, ni Leonard ti imbaon ko nanang. Anya, ay por Diyos kamat anak ko. Apay ngay adya asawam ti imbaon mo. Man ano kumaya nanang? Di ka kadimasyan ka ni Leonard nga asawam, Janet. Imbes ko mga aginanamat, takakaiso na Domingo ita. Awan trabaho na iti construction. Ngam imbaon mo pa'y laang matamang isursor ka nagitila ko maprotas. Ay, anya kay lakit din aya nanang. Awan matidakas na itinaramit ko kunak manon. Kan may saan ko matapinilit ni Leonard? Dinamag ko no kayat na nga isursur dagiti lako ka prutas. Tamasadutak ket nga ron. Ket wan kunana di ison tinapan nagisursur ka dagiti lako. Ay unay kamot, Janet. Anya nga minti pa ka kumikumam dito'y balay aya. Ay na, awan. Kaya't kulati makainan na. Tangay aldaw mo ti Domingo ita nanang. Kat jay makalawas anag construction nga asawam ti pinatudon mo, anapan nagisursor iti lakaw. Kaawam matidakas na kunak manan. Ay na, di ka lamasyan iti asawam mat si ka Janet. Ay na, nanang, kastala ti biyag. Pakaisuna na danak iti nagagat, nasingpet kan responsable nga asawa. Ay, Di enjoyak unay. mat. Kastala ti biyag, kunak manan, nanang. Ala, naglalabaga dagiti lako mamansanas, guwapo. Wen, nasarangsang dagita. Saan akas ka dagiti daduma amansanas, akas lakapas no kwagatayom. Kasta aya? Wen, kem nalakalaan ti lakok. Talo ti 50. Saan akas ka dagiti daduma, 20, wenno 25 ti maysa. Ay na, talaga makaiayo ti gumatang. Ay ket, gumatang ka nga roden ma'am. Si Kamat, di nakawagan iti ma'am. Paula ko namlatan kanya. Ay, Oo, apa yan laat ka. Paula latan, tiyawag mo kanya ko na. ay, Nubir nga sa naklatan, gulpiak day tila ko maprutas. Ngam na di mo kayat, sanak agumatang iti uray anya alakom.
Saan Gumatang ka. Paula. Ay na. Kasta, Ay na, nagsumitan. Di pa nang ibalikas mo itinagan ko. O sige, gatanga kami ng dagitila kong aprutas. Gulpira kon, taman manumit laangan day tanabat bati alakom. Masapa ka rumarin ton bigat, Leonard, Anda na patagapapanak. Wen, Janet. Awan pay lang ti pakikonstruksyon na mita, tanalpas mutten din patakderyo abalay. Iso asikapay lang ti mangisursor kadagiti lako kaprutas. Sige, tayo imutek tulat tangaro din. Ngam daw asik at tarimaanan jay tubo ti danom ijayan da Paula. Ni Paula ngagpapaay ijay club? Wen, iso ti kanayon amang gulgulpe kadagiti sursur ko apruta sa lakom. Agtedted niya min jay tubo ti danom ijay pagnanaidan na, nga agturong iti lababaw. Di na magnano, kabagilak nga ornusain. Ket, wen, kunakmut na. Iso atang danan nakanaw amang ornaus. Ay kat, nagsayaatan ngay no kasta. Isupay matamat gadam. Alang aron, maturog akong tamasapa ak nga agriing inton bigat. Anya jay kunamben. Masansan mo ta makitak ni Leonard na manugang nyo. Amapan ijayan da Paula. Tata, Paula nga. Ni Tata pun sumit. Ni Paula nga abay la rin Dito agpapa ijay nightclub. Dito Manala. Ay na. Anya nga itar aramidan ni Leonardo amanugang ko ijay. Ayan day jay Manala. Jak amu Tata. Isungarot adamagag kumakada kayo. Nay. Jak amu day taa. Di mo pa'y naibaga kat jak pa'y maamwan. Kitain niyo ba si Tata? Amangan mo't no. Ay, Ben jak magustuhan ti kasta ajarmaw, ha? Kwa. Pasensya kayong Tata. Sandak mo't siguro mapabasol. Amok ngamin noon niya klase ti babae da dya Paula. Akanayon apapanan di manugang yaw. Ay, madi aday talakay. Isumot nga rod ti kunak imeng. Anyat aramidan ni Leonardo amanugang ta, ijay balay da ijay Manala. Ay, jakam mo Apay ngay asyak ti saludsudam. Anya ngay ti amok. Bayam, takasaritak to man ni Janet. Maditikas jay nga aramidan ni Leonardo. Siya asawa nga mapankit din iti balay ti may sa Manala. Ay, wan. Iso akasaritam to nga ron ni Janet nga anak ta. Ay, sana mabalin na palabsan day taan na amwam, Ponso. Wen, imeng, halaga akasarita ni Janet. Nalpas ko na tinarimaan dete nadadahil ka binit mo, Paula. Ay na, naimbaglakit din dadaka ang kanayon ang maayabak, Leonardo. Adan mang tartarimaan kadagiti nadadaal akagawaan dito'y pagnanaeda. Awanan nyaman na. Naimbagkit di tanaira na ngawan pailaeng ti pakikonstruksyonak. Tanuad da ko man, saan ka matulungan? Ay na, agnanayon la ko man nga awan ti pakikonstruksyon Leonardo. Anya? Ay, saan mo't Paula? Anya laangan ti pagbiag mi ti asawak ngay, no awan tuki din ti pakitrabahuak. Di ka agtanag, Leonardo. Pasyak, ado ti nakasagana nga ipaaramid ko kan ka. Anya ngay da kita, Paula? Basta, maamuam to, Leonardo. Iso asaan mo aliwayan ti umay dito ayan ko no adawayam, ha? Takas iti ko nakon. Ado ti iparamid ko kan ka. Naimbag ta na timingak mo't lang nga awan tar aramidam Janet, anak ka. Apay aya, tatang. Asarita ka man, may papankan ni Leonardo nga asawam. Apay ni Leonardo aya. Kat mo kanayon ka no amapan, ije balay ni Paula, Manala. Kawan mo, tatang. Kanayon amapan ijay. Na, no kasta, amom ti maipapan iti day ka. Kawan.
Amok ata ka na yun mat nga itad kanyak ni Leonardo ti itangdan kan kuana ni Paula. No kas di nga da ipatarimaan na ije balayda. Ay, saus. Anya kalakit din aya, Janet. Di ka madanagan nga mga numadamdama kat no anyan ti mapasamak iti nagbaltan dal Leonardo nga asawam kanday di aman nala. Na, tanya ko mati mapasamak kadakwada tatang. Ay na nagkapoy kan ayasi ka, Janet. Di ka di madanagan nga mga no... Kwa. Daytay kwa. Ay natatang, saan to mapasamak ti pagamam kanyo? Saan nga amo ni Leonardo nga asawak ti maipapan iti dayta pagdandanagan nyo? Kano na kay ni inosente ni Leonardo nga asawak? Di na amo tagluko dayjay tatang. Sigurado ka? Ay na, wen tatang. Ay sus, uray kat paturuga kiti balay ni Paula ti asawak kat siguradong awan ti mapasamak. Gaputan mo ka siyaklaang tayayatin na. Sigurado ka, Janet? Wen tatang, iso nga ura niya pati mapaspasamak. Jak madanagan. Ulitek nga ibaga tatang, inosente di asawak. Numayarig kumaiti kayo. Naganos pailaeng. Saan pa ang mabali na pagsungrod? Ay na, Janet. Kuidaw ka. At napagsasao ako nana. Ti kayaw oray naganaws. Sumgad no maisong round. Aho? Adula amin day ta pagsasaw? Saan to apulos na mapasamak day ta tatang? Isong awan na pulos ti pagdanaka? Ne, si kamat kayang Paula? Uwan manang Janet. Umay ko kumaayaban ni Manong Leonardo no awan aramidan na. Tagpakuyog ak amapan a grocery. Tanda na klaangan tapno adda mangimat kadagiti gatangak. Ay, apag isong arod no kasta Paula. Anyan apan nakairanranana. Tawan pa'y laang ti pakitrabahuan ni Leonardo nga asawak. Isu pa'y mati itangdan mo kan na Paula. Aywan na manang. Tangdanak iti panangkuyog na kanyak amapan a grocery. Kasapulak ngamin at talaga ti agimat kadagiti gatangak. Mala, urayam labi itan ni Leonardo tayabak, ah? Mabait lang ang Paula. Janet, sa di naman ang tinapanan jay asawam. Awan mo ti trabaho na ti amok. Ang maapay nga awan dito'y balay. Imay sinuko ni Paula, nanang. Anya, Paula, daytay Manala. Nanang. Ah, Ningay Paula ang agpapay iti nightclub. apay asinukon ni Paula dya asawam. Kuyugan ni Leonardo amapan ag grocery. Ni Leonardo ti mangimot kadagiti gatangan ni Paula. Katangdanan na ti asawa. Anya, kat imanugot ka. Ay kauwan, ananang. Apay katasanan. Isupay mo titangdan ni Paula ka ni Leonardo, ah. Sayang pa'y mo dahil dyan, nanang. Ay, por Diyos kamot, Janet. Apay nga imanugot ka nga kuyog ti asawam kanday dyan nga agpapay iti club. Kanya ko matidagas na, ay ha. Ay, dakas tamangan tukat no sa dinon ti turturungan da. Di ka madanagan aya nga amangan numadaan da iti relasyon. Ay na. Una yan. Saan to mapasamak day ta, nanang? Agtalaga kiti asawak. Dinto masulisog day jay. Ay, kasano ang masiguradom dayta? Kat no danda ni Romuaran ti kinarakaran ni Paula gapo iti kasya panagpadbado na. Uray pay. Saan na masulisog ta asawak kunak lang arudan? Ay, apo, Janet. Ti kayo, uray naganos, sumgad no maisong rod. Ay nananang. Saan mo ta kayo ti asawak? Iso saan to mapasamak ti bagbagayo? Ay, apay, aya, adi ka dumdum nga kada kami iti amam. Ay na, kastala ti biyag, nanang. Basta jakpat siya na masulisog ti asawak iti dayja Paula. Sana pulos! Natangkan ti ulo ni Janet nga anak tapon so. Di na kaya ti dumngag iti sao. Ngarod Ay nasapay la ko mga raud. Ta saan amatudingan iti pamati na. Adin to masulisog di asawa na iti dayjay aman nala.
Ay nalakay, imposible daytan. Talaga nga imposible. Kunada nga rudain. Oray ti kayaw ket naganaws, sumgad no maisong road. Ibagbagak mo't daytakan ko na. Angam natangkan na talaga ti ulo na. Di na kayat apulaos ti mamate. Intun kuan, santo agbalaw no naladawon ti amin. Ay kat, kastala ti biyag alakay. Di mo't nga mindem nga iti pamagbaga. Awan to nga rod ti papabasulan na. Rabiin dyan ay. Kamapay ngawan pa'y laing jay asawam. Di mo kunaan nga dapay lang ijay balay day jay apaula. Ay kasigurado nga dapay la ijay atatang. Di na pa'y siguro nalpas na impatarimaan ni Paula. Ay na, mauyong kansan si ka dyan ay. Kita man ti oras na ay. Alas 8 iti rabi ay. Ngam di ka man lamadanagan iti ka dapay laang jay asawam. Iti balay ti may sa babae nga agpapa ay iti nightclub. Ay na, tatang. Kas kanayon nga ibagak kada kayo. Uray maturog ijay ni Leonardo nga asawa. Kawan ti mapasamak. Na, maag ka kaday. Kasano kumangay nga awan ti mapasamak na og sulsulo da iti balay ni Paula. Ay na, di kay ka di madanagan. Dinto masulisog ni Leonardo kunak lang arudan. Kano na kain inosente di asawa. Ay, apo dyan ay. Ibagak manunkan ka. Ti kayo, oray naganaws. Sumgad no may road. Ibagak matmanan kada kayo, tatang. Ah. Saan na kayo ti asawak? Isungawan ti pagdanagan nyo. Anda, akon dito yung gate ti pagnanadan ni Paula. Agdorbelak, tanas ka na mamak. No, dapay dita ni Leonardo, tasaan mo ta nagawid iti rabi. Nay, Janet, anyat ko kom dita ayang tigay ti pagnanagdan ni Paula. Kaya't ko makasarita ni Leonardo. Saan nga minanagawid iti rabi eh? Ha? Ay sus, kunak tupay kat. Agpayso ti atap ko. Ha? Atap mo nga anya, binita? Panagkunak kat si Murutan ni Leonardo nga asawam ka ni Paula. Nakitak ngamin ida nagdardaras a naglugan iti bas kat adda imot da amalita. Anya? Sana mabalinda ito, tatang, nanang. Sana mabalin nga ramidan kanyak ni Leonardo daytoy. Sana mabalin na panawan, nak. Danga. Anya saan mabalin kat inaramid na lang arulan. Nagtalik kan tumot nga main unay anak kao. Namin ano nga imbagami ka. Asaan arumbang anatalik ka iti kanayon na panagkuyog di asawam. Kanda di nala iti nightclub. Takunada nga rudain. Ti kayaw oray naganaws. Sumgad no maisong road. Tatang, wen nga rod Agam natangkan ti ulom anak ko. Kanayon mo nga ibaga saan to mapasamak dayta. Ay, kastala ti biyag kinon ko nam. Aw, anya ngay ita. Nanang, tatang, tulungan dak. Sa pulon tayo ti asawag, pangasiyo. Ay, makamo ka. Di na kami iramraman itanyaman nga aramidam. Aywan, di mi kaya ti makibiyang iti dayta. Kasayatan kit di ano aklo namon. Ana sulisog di asawam iti manala. Ay, kastala ti biyag anak ko. Ditan gagayem tinaggibusan ti sabali pay apakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di kayo oray naganos, sumgad no maisong road. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kan itimat direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sabalipay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon.
Kastalatibyan! Agiyaman kami, itingkay panagdengeg.